Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka. Taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut. Yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Parce que tṣubb JSK deuxième division d afuṭi, bibeṭ kif kif. Ɣur-k ad tṣubb deuxième division. Parce que nekk ay afeg kullec. Ay afeg uqermud, ay tafeg la dalle, ay afeg kullec. Quoi tṣubb JSK deuxième division. Oh, bezzaf. C'est trop. La. Azul fell-ak. Aslama-inek, amek tettiliḍ? Aslama-inek. Anda k-ttwaliɣ keččini, mi ur ẓriɣ ara, ha? Ur ẓriɣ ara anda i tettwaliḍ. Lḥaṣun, ɛeddaɣ-d kan, ufiɣ-d axxam yufeg-as uqermud, kecmeɣ-d. C'est un plaisir. Ça veut dire, keččini tettḥemmileḍ axxam n umi yufeg uqermud? Nqeddec akk ciṭuḥ di ttṣawra-agi tiqdimin. Termul, tettḥemmileḍ akk, c'est-à-dire anda tufiḍ axxam yufeg-as uqermud, tkecmeḍ? Ad kecmeɣ. Acu xeddmeḍ daxel, bac akken ad tessiɣeḍ times, neɣ bac ad terrinuviḍ? Xaṭi, xaṭi, d aṣewwar kan n tteswira. D aṣewwar, ṣaḥa. Izmer ad teqqimeḍ, lḥaṣun, nekkini ur sɛiɣ ara azref, parce que meẓẓiyeɣ, mais ma bɣa ad teqqimeḍ, qqim. Xaṭi, xaṭi, ula d nekk mazal-iyi meẓẓiyeɣ, ad s-nwet kan s ibeddi. S ibeddi, as-d kcem-d s axxam, neɣ akken d-iḥaz de façon meẓẓiyeɣ, rfufi. Bon, mačči anda k-ttwaliɣ, acebbi ya Rebbi, soit di tilivizyu, neɣ di Facebook, neɣ deg ubrid, neɣ di, je ne sais pas, anda k-ttwaliɣ. Neɣ nemyal-d quelque part deg uxxam n umi yufeg uqermud. Ahat, ahat, ahat din i d-nemlal. Izmer ad d-tiniḍ isem-ik, widak ad d-ittnezzihen, imsebriden-nneɣ ad d-ittnezzihen. Nekkini isem-iw Lɛerbi Muhub. Lɛerbi Muhub, la ẓriɣ belli Muhub, cexṣiya akken qqaren, ha? Qari u Muhub. Yeɣra yernu surdoué. Lɛerbi Muhub d acu i ixeddem, acu ɣef? Akka, nqeddec akk neɣ ciṭuḥ di ttṣawra-agi tiqdimin, nḥemmel daɣen ad necnu ciṭuḥ. Voilà. Autrement dit, c'est un réalisateur, wayeɣ les clips-ines, ack-iten, magnifique, atan ack-it d-invité, wayeɣ-t kan, yatiri d'appareil, contactiɣ-t, parce qu'il a fait des clips magnifiques. Lɛerbi Muhub, en tant que réalisateur, ha wacu txeddmeḍ, en tant que chanteur, Akka, ad theggiḍ ajdid? Ad nettheggi ajdid, Acḥal, bon, zma d acḥal tesfifin tesɛiḍ, neɣ les clips, akka? Sɛiɣ yiwet tesfift, ça fait longtemps quand même, ḥebseɣ acḥal, aseggas-agi aql-aɣ nuɣal-d s yiwet tesfift tajdidt, mazal ur d-teffiɣ ara, mais ncallah ur tettɛeṭṭil ara. Mais ma ad teffeɣ? Ur tettɛeṭṭil, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ, ur zmireɣ ad k-d-fkeɣ la date exacte, mais ncallah ur tettɛeṭṭil ara. Ah, ncallah. Acḥal les clips i yellan di YouTube, par exemple, pour les gens qui veulent voir? YouTube ad ilin waḥed tlata, bon. Tlata, voilà. Kimi wayeɣ, ana, c'est un coup de cœur. La chanson-nni, Timucuha. Timucuha. Ay, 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 Timucuha, Timucuha. Tzemreḍ ad ɣ-tt-id-tecnuḍ tinna, Timucuha? Ad k-tt-id-necnu, mi ad k-tt-id-necnu. Ur d-tewwiḍ ara giṭar? Nniɣ-ak d abrid kan i d-yewwin, ufiɣ-d axxam yufeg-as uqermud, kecmeɣ. Anṣuf yes-k, mi d-tɛeddaḍ, anṣuf yes-k. Ihi, Timucuha n temɣarin, musique. Ttxemmimeɣ, ttmektiɣ, iẓri-w ayen ɣef ussan-nni n temẓi. Cfiɣ i lkanun n zzit, ajajiḥ yuli-d berra semmiḍ abruri. Ḥku-d a jida, ḥku-yi-d, ḥku-d rnu-yi-d timucuha n zik-nni. Ḥku-d a jida, ḥku-yi-d, ḥku-d rnu-yi-d timucuha n zik-nni. Maca tṣeggem amsaru, Rebbi ad tt-yesselhu, ad tekkes zzerb i wallen. Ṣeggmen amzun d asefru, imeslayen-is i ɣ-tesru tfunast igujilen. Ttrebga ḥseb akukru, ɛwin ammer s-nebru, ssikda ssikda immalen. Ttrebga ḥseb akukru, ɛwin ammer s-nebru, ssikda ssikda immalen. Tteryel akked waɣzen, lunǧa ɛzizen, Yebdan s ẓẓur ibges ad tt-yawi. Tilelli wi tt-iɛuzzen, ala win yettwarzen, yeṣber i lḥif d actawi. Aɛeqqa yessawalen, i d aɣ-yemmalen, yella Rebbi d lqawi. Aɛeqqa yessawalen, i d aɣ-yemmalen, yella Rebbi d lqawi. Cfiɣ tewwi tnafa, semḥen-d bu tlufa, yewwin i taǧǧalt tixsi. Lǧil ar lǧil yecfa, lbaṭel mi d-iɛedda, d rrakeb turǧa trusi. Timucuha d leqraya, ḥekkun-aɣ-tt s lmeɛna, ndehhu taswiɛt-nni. Timucuha d leqraya, ḥekkun-aɣ-tt s lmeɛna, ndehhu taswiɛt-nni. Neggra-d gar tagnit texṣer, ḥeznen leɛwanṣer, iɣab lxir di ṭṭerḥa. Yefsa yidmim di furar, tafsut d aɣurar, tewwet ṣṣaba di cceḥḥa. Ay iɛessasen n lebḥer, anda akka yaẓar, s lqella n tezmert n lḥal. Ay iɛessasen n lebḥer, anda akka yaẓar, s lqella n tezmert n lḥal. Franchement, nvoyaji a Dda Lɛerbi, tanemmirt s tussda akken qqaren. Tanemmirt a Mikmi. Tura la question i ttḥemmilin akk les artistes leqbayel, surtout, isefra, lmuziga d ayla-k. D ayla-w. C'est un prix. La réalisation aussi. D ayla-w, ouais. Isefra, lmuziga, la réalisation, magnifique interprétation, Dda Lɛerbi Muhub, voilà, surdoué. Ad k-d-nini tanemmirt imi d-tusiḍ ar dagi. Tesɛiḍ awal akka i tebɣiḍ ahat ad tesɛeddiḍ? Ula d nekk, ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi i d-tɛerḍem ar tedwilt-agi. Avec plaisir. Voilà, c'est l'occasion ad d-nesken ciṭuḥ d acu nxeddem. Anṣuf yis-k, axxam, akken qqaren axxam d axxam n Rebbi, axxam yufeg-as uqermud, am imi d-tɛeddaḍ, kcem-d, y a pas de souci. Avec plaisir. Tesɛiḍ awal akka ad tesɛeddiḍ ahat, les fans-ik i k-iḥemmlen, neɣ tawacult-inek, neɣ je ne sais pas, un message particulier. Ad sen-iniɣ tanemmirt akk i wid i d-yefkan tameẓẓuɣt di lawan-agi. Voilà. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt ihi, d aqermud wis 15 i d aɣ-yufgen gar-awen. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen mi d-teqqimem yid-neɣ, imi aɣ-tettmuquyem de plus en plus s waṭas, aɣ-tettgam aṭas les messages. Tura nessi ad d-nerr i wayen umi nezmer. Tanemmirt-nwen, neǧǧa-ken di lehna d lxir. War timlilit! Yufeg-ak uqermud neɣ aya? Yufeg. Akkagi, akkagi, yufeg. Yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt, ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yetteǧǧa, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, tura d aqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur. yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stud, di lkunt nfeɛ-is bukki lɛebd d apiluḍ. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.